Thusim khat ana sei kit tau hitin. Hiche thu jong hi kaneo lai uva kapaneo in eina seipeh jing u. Asuhsah vang chu hoideuh a vang kahe tapon. Iga gel a hile agimnei mama kasa in, seilou ding pamai kasah jeh a chun kahin sei ding ahi. Thusim ana pan tau hite. Thusim chu ahile Buhpeh Kholui akiti in, insung khat ahi. Mipa khat hi aji acha chule ama apenna apa in a achate toh adalhan Buhpeh Kholui jon din akisan. Akholui, Buhpeh Kholui kiti chu, Buhpeh kiti chu amaho dinga akholui ahitan. Tua hi khothoh a cheng u ahin, chea chu ama jong hi akichondoh uva hi athil le lou ana puh chailou jeh a chu akholui lang uva hi adalhah chengse gala dinga gache ahitan. Ama jong hi akipat doh in ahile, pung 10 langa kipat le, pung kal 6, pung kal 7 chu ajo doh ahin. Nilhah lang ol ol a chen, nilhah langa hi pung 2 lah in agalhung in, alhun jou jou a Buhpeh Kholui a lah ding chengse ahin kilah in, ama jong in lang ahin jon tai. Ahin jon a hi pung 3 makhai lah ahi atin. Chua chu hung kipat pat ahi a le, apul pat ahin, ama jong hin gammang lah ahin jon in, gammang lah a ahin jot jot ahi, athil puh pum ahi. Gammang lah ahin jon in ahile, anung langa chu thingphung noi, gammang thingphung noi lah ahi, nahet ding ahin, thingna louna ana ho jouse hi apul lha in, gammang lah a chu la koiman la gathih theng theilou ahin, chea chu iche a jongle ikeng ho hi, iche gin ho hi, thingna chot khah na ong agin kija ji ahin, ama jong ahung kipat pat in le gammang lah ahin pha, gammang lai lah ahin pha ahin, anunga hi keng nung ahin ja in, anung jui khat ahin ja in ahile, ama jong hin, ahilou le, mi jong gammang le gamleng um hinte, atin, kinem tah in chomkhat pi ga ngah ta ding e, atin, angah in ahile, ahung mong mong lou phat na hin, ahin pha mong mong pon, ahinla thil gin chu amu in, anung vet le la koimacha amu pon, datmo um tah ahin, chuchu atuna akhatna ahin, ama jong ima gel lou pum pum e, eidal pha pha na, eidal pha tante, atin, ama jong chu khojin kah hi in lhun ding ati hin, hiti vanga thil chu hithei talou ahin, pung kal 7, pung kal 8 ajo te hin, chalai a chu pung 3 lah ahung kipat doh ahin, aman jong pung 3 makhai lah ahin gammang lah ahi ahoin khokhal tan. Anung jui vang chu ahin aja jing peh in, che jouvin gammang lah jouvin phaicham mol khat ahin lem in ahile, ache jou ahi golei lah ahin jon ahitan. Golei lah ahin jon ahi ama hin ahung lut lut ahi golei lah ahi. Gona ho chu ahung chat ling lah lai, huin asem phat le, gona hi asem phat le, kichat um jin na, ihe soh kei uvin. Fu, ti khat, agin khat um jin, ama jong chu. Ale, aga vet toh hui hua, hat ten hinte atin. Go chung lah, gona ho chu aga vet na hi ale. Imacha jong akiling kit pon ahinla agin aja in. Huin asem dan gin in, ahui, a sound aja in, a sound chu ha gin dan dan chu atin ama jong chu chulai pat a chun ati hung ja pan tan. Pasal khat ahin, kichat helou mi vang chu ahi ding tahsan um thou in ahinla chulai kona chu alung hung neo tan. Ala hui la nung lou, athingna la chat lou va ibola gu gin ahi, gu huin asem gin ahi kaja ham tin ama jong adatmo tan, thil khat vang hi in langa hi asuh khat um hinte tin ginmona anei pan tan. Ahung phei phei ahi la golei lah ahin khokal ding ahi. Lamsuh khat. Ama chena jang pet a lamsuh khat, chesuh khat um ahin, gammang ho chesuhna ahile, atin. Gammang ho chesuhna ahin, chulai a chu achung langa pat a chu hitia hi jang pet a chesuh hin ama chu alai tah a cross lim tabang ahi che ahin. Achung langa pat a chu ichan hampi apha ahi, humpi hin akal ama hi ahin kan in, lamlhang langa chu ache in. Ale ama jong chomkhat ading den in humpi chu aga ai khat le, ani suh in alhang lang chu ajon in, ahinla chomkhat jon a thip beh ta sound in aja tapon. Aman vang hiche vang hi thil dih ahi tapoi atin. khompi hin eichan eitai, atin, ama jong hi atija lheh jengin. Hiche phat a chu, pasal khat kahi e, gamleng ngei khat kahi in, atin, ama lunggel tah chun anei in, chujou lah a chun golei lah a chun gobong ho chu achom in, golei lah a chun jep pu lah lah, hui, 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 atin, golei lah a chun jep pu lah lah in ahile, khompi jong chu angih pum, angih pum a chun amu lou vang chu, mihem chu amu lou vang chu, angih pum a chun, lhang langa ti sukin chu ahin ja tan ahile, chujou a chu ama jong hung kipan doh in, ahin kipan doh in, adalhan ahile, khompi chena nunga chu achen um pon. Thal ho kipoh vang a chu, chemcha ho kipoh vang a chu ama hi abul a pat a thil ahin tuh phat a, tijatna khat anei ahitan. Hiche ahi khompi nung jong chu ajui nom tapon. Ichan gei ham jong ti jong ave tapon, ama jong hichea chu gangchel a ahin peldoh in, ahung in ahile chomkhat joh in golei lah a hin, anunga hi, anung hi ahung sa sen sun in, anunga hi, golei lah a, ana gin ho ikhat lah a chun, anung hung kijui pen chu gangchel a hung lhai in, ama gangchel a nung vet le koimacha mu kit pon. Chujou a hi ama jong hi chomkhat pi kigel in, kei vang hi, kache kit lou ahile, thilpha vang katoh lou ding ahitai tin agel pum in ache tan ahile, ama jong damsel in golei lah a chu ahin peldoh tan. Golei lah a ahin peldoh jou jou a hin, golei mol chu ahung kal lon, chujou a, bilei lah a hi ahin phah ding ahitan. Ahin phah ding kon a hin nisa le mihem le kongbul kima pen ahin pha tan, nisa ana lhum tan ama jong. Ahinla, khu chu mihem le kongbul kima pen ahi jeh a chu ama chu che gang loi loi ding atin. Che gang loi loi ding atin, chulai lah a chu bilei phahna dinga chun gangchel a che tan ahin. Bilei lhang ahin jot jou phat le hin, hiche bilei lhang chu akaldoh jou phat le hin, ache be a le hin amaho khu ahitan. Hichea chu ama kinem tah in, kongbul le mihem kima pen ahi. Ache gangchel a, ikhat thoi jong le apot ho jong chu, akipoh pum in a, alhai thoi jeng tan ahile ama jong chu bilei lah a ahin phah, aphah in. Bilei lah a hi thilto khat ahin nei kit in. Ijeh inem itile thilto khat chu ipi ham itile bilei jong chu asang asang thei hin. Alampi chena kah u chu le mihem chena kah bou chu ikhat hin adang se chu hoilanga lhai ham, bi um mat cha ding asang asang thei. Hichea hi ama jong hi ajot ding vang a chu ipi ham khat katoh ding ahi ti ginmona anei pen. Ahinla ama chu thipbeh in ima hamset pauset tho louvin, a in lam chu ahin jon in gangchel a che pei pen ahile. Bilei lah a hi, hui in, bilei ho ahin jah phat le, thing le gu ho ajah phat le, kon ding dunga ajah chi banga chun bilei ho vati khat le ahung jin bilei, bi ho chu ahung lha la in, ahuti vangin hui le anung kit pon, chule chua chun anunga hin chu, chule anunga hung hung chu ahung hung in anung chu aja ja jing en khoi kha dih dih le kilom e tina anunga gin chu akah le hung hah ji, kah le hung ol jin. Chuti chun ahile, chule, bilei lah a hitia thilsoh chu ahile ama chu timul a kilip leu jeng tai, pasal hi vangin gumna khat a gum vangin ama tijatna khat a ahin nei. Chujou a chu ama jong hi limsah lou ding, kinunghei lou ding ati mong mong ahitai. Chujou phat hi anung jui jong chun kijui sah in bilei lah a jong chu bilei ahin palchai ding kona chun, bilei achung langa chu ajou langa humpi iseina achung langa pat a hung suhna tobang a chun lampi vang chu umlou ahin bilei lah a chun phet gangchel a bilei lah a ta gancha lentah khat hung dan in ahung, ama hung chemcha toh ameithal toh akiging pum a pot chu tula sep lha in akiging na ma lang chu doi in le bilei lah chu ama kom a pha a ding kon tah hin, ahung thip in thil gin pen chu ama jong hi chomkhat ta chan chan le ahung dom ta chan chan ahi a le imacha hung lou phat in, hiche vang hi thil dihlou hi, gam nei ten vang ikhat hi ahilou le ipi ham khat vang thilsoh in a vang thilsoh khat vang um ahi ti agel pum a hi ache tan. Ama jong hiche chu limsah talou in ache in ahile anung jui chu um kit in bilei ho vang chu anu, ahung kiphet ding tapou, huina sem ho chu athip chet tan. Anung jui vang chun ahin jui nalai, keng nung chu aja ja jing in anung chu aja jen jen in iti en khoi dem ti ama jong chu agel pum tija pum in in lang ahung thou thou tan ahile. Vangphatpi in ama jong bilei lah a chu ahin pal tan. Bilei lhang ahin kaldoh ahin, thingphung khat ahin ta, atua khu chu athim mang jel tan. Torch light khat akipoh ahin. Ama jong Bilei lhang chu ahin kaldoh a, ahile thingphung khat lentah khat ana um hin, achulai chunga chun mi khat ana agaltoh amun, jan ahi vanga chun amu thei thou in, ama jong chun mi khat um mong mong e ti chu amu ahin. Amu vang amaisu, ipi sangkol, ipi a jong vang ahe tapon ahinla, mi khat atou chu amu mong mong in, ama jong chu ama kom lhon a chun ahung hai nem hot in, anungjui pen jong chu chomkhat pi chu akin ahin ja tapon. Thingphunga um pen chung koma chun, "As, sopi, nang nam chu kakipah lheh jenge. Ipi nana bol ham o, chulai tah chu ahilou le sachang nei ham?" ati le adonbut mong mong pon. Ama jong hin, "Ibola chepa hin eidonbut ahilou le, ahite o," ati in, atat ma tho, ami tou chu ama lang ahin vet dan in amu ahinla, amai ho amu pon, ama jong ga torch light a ga kho ding chu kiphat lam in, chuphat a chun alungdon puma chun, "Ale sopi, kei na masa tang o, nang hung tou nom in," ati in ama chu ahin dalhan ahile, ama jong chu adat ma tho, "Ale chepa mihem ham, ahilou le mi vang kamu mo mo e," kati hin, "Ale iti dan a mi houpi lou ham?" ti ama jong chu ati ja pum in ahin gel, ichan pi ahin phah, chomkhat pi chulai mun ahin khal jou a chu anungjui hi ahung um kit tan, anungjui gin chu ahin ja peh kit tan ahile, chulai a ahin nungjui a vang chu ahile, nai chakhat akom chacha bou ahitai, in tong kha dih dih le akilom tai ati in. Chua hin ichan pi amaho khu ahung lut ding kon ahin ichan pi ham khat, kilometer 1 ham khat avat dung ahin, anungjui pen hin, khatvei hi kakhut ahin tuh e ti chu. Kakhut hi ahin khoi khan ahile, akhut vat dan han chu kei jong gangchal in kinung hei ding kati in, akhut chu gangchal in kasat lhan ahile, chomkhat jouvin chulanga kaling kalou langa hi akhut khatvei ahin tuh kit in, chuphat kei jong mera pasal kati in kalunggel a chun, kachemcha lang khat a kakisat u kanung hei le imacha chu kamu kit pon. Atat ma ati ja ama jong kithing jeng ahi ta, chua chu in kalhun kal, kalhun lou le vang chi vang thil chu hi akin nei lheh tai ati in. Ama jong ti ja pum pum pasal hi vang a chun, hitia ahin khoi jing phat uva chun ama jong ti ja na khat mong mong kithing jeng ahi tai. Athil po puma chu akithin puma chu ama jong hung phei phei in ahile, amaho khu gate ahin lutna hin uicha ho, khosung veng sunga uicha ho jouse hin ahin del in, ama lang chun ama jong chun, "Iti uicha ho, kei he khalou dan ham?" ati in, chulai chu ama jong khosung gate ahin chot lutna chun alung ahung nem hot in, pasal hina jal a ei khat a dinga, ei thilto dinga, ei ga kigel a le jong kihing, hing hut hut kisa ding ahin. Ai, tahsa dam hut hut dan chu hichan pi chu thil hin kitoh a, kiti ding ahin. Ama jong chu ahing hut hut hin, ahinla uicha chun ahin del chu ahile, pe got u hinte atin ama jong chu alungdong mama ale, uicha ho hung phat a chun tamtah pi hi bou bou tin thil hap pum in kei chu imu jeh uva kipah vai ham ham at kati le la, ahung lhai dan u chu lunghang tah toh kilou in ahinla, kei jong chomkhat in pet kha uvin te katin chomkhat kading den ahile, uicha ho chu gup le sagi ho chu ahung lhai uvin, kanung langa hi ichan pi ham lhangmol lang chan chu thil aga hap tou le akilom in chu phat a kagel gel a hile kanungjui pen hitale, kanungjui um jeh a chu kanungjui pen chu aga del mang u hile akilom in. Chua chu ama jong, ama akhel a, ama uicha hon ahin del lou kihet phat a chu ama jong in langa ache in, in agalmu tan ahile, a in a chu mi dimset ana kitep khom in ahile, ama jong chu alungdong lheh in, in alut lut in ahile, apa, ama pi na pa chun ahinkho ana chan tan, ahinkho ana bei tan, ama potdoh kah chu aumdan chu ama hung kipatdoh ahi, khojing nailou ahin, ahinla gammang lah a chu thil ahin toh pan chu, athilto jouse chu gel a hile apa lhadam a ana hi ding dan ahin, tijat um lheh jengin na, mihem khat hin jal in, iga gel toh chet le hiche thusim hi kaneo lai uva, kapa neo in eina seipeh jing khat u ahin. Kasei lhinglel jong um maithei, ajakha jong um maithei ahin, ahinla hitabang thusim ho hi kahin sei jing ding, thusim tah bet bet ngen ahi. Kahin sei jing ding nadei uva le ka channel hi like, subscribe chule neihin share peh ding uvin ikitem uve. Thusim isei nau hichan chu tan tin, abul a pat chichan gei ngai jouse chunga nabon chung uva kipa thu kahin sei e, hichan chu tante, aban kit phat le nakimuto kit tau hite.